Bonjour, madame la psychiatre. On vient pour le gamin, on vient pas pour rien. Je vous l'ai dit, on vient pas pour rien. C'est pour notre gamin, Kevin. Non, il est tellement con qu'il faut qu'on fait quelque chose. Faut qu'on. Bon, hein, vous disiez comment il est né? Il est né, ça on est sûr. Non, oui. On l'a emmené la Jeannine, nous, quand ça pouillait, ça y poussait comme ça dans le ventre. Alors, on a dit, elle était prête à vériter. On a dit, avec les copains, on l'a emmené dans les tables dans les tables à vaches. Alors, dame, alors on lui dit, allez, pousse, ma Jeannine, pousse, mon Dieu. Et bon, il est bien fruité. Mais bon, c'est du vin de la Mayenne. On en fait 2 tonneaux dans l'année, c'est bon. Alors, pousse, ma Jeannine, pousse. Alors, on lui avait mis du foin ben sec, là, ben propre, la belle, du beau foin, là, comme ça. Alors, pousse. Et puis, on lui a mis des ballots de poils sur le côté, comme ça, pour mettre les coudes, comme ça. Puis, elle s'est accroupie, puis. Alors, pousse, Jeannine, pousse, ma Jeannine. Alors, nous, on rigolait. Puis, d'un seul coup, on entend comme un bruit de. Comme un pépin de raisin, tu prends un grain de raisin, puis t'appuies dessus comme ça, alors t'as toute la pulpe qui sort, mais t'as quand même les noyaux qui restent dedans, les petits grains comme ça. Alors, et puis, d'un seul coup, on voit le caillou, tu vas le pondre, ton gamin, mon Dieu, il pousse, dame, et on entend ce. Alors, avec les copains. Alors là, rigoler, on n'a jamais rigolé comme ça. Le Kevin était descendu, mais il y avait la tête qui restait dedans comme ça. On a rigolé. Il bataillait comme ça. Ça chicanait. Il faisait les pattes et tout. Alors, nous, on rigolait. Impossible d'aider la vanille. On a dit. C'est pas drôle. Ouais, quand même un peu. Non, c'est bon. Alors, 2 jours, ça a duré. 2 jours. Mal de rire. On a rigolé. Oh, va bon Dieu. Alors, on se demandait quand même si c'est pour ça qu'il était si con, ce gars. Hein, et qu'il apporte ses parents quand même. Hein, quand même, madame la psychologue.